proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Itinagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, kablaawan kay amin, ayaten nga kabsat, itinaimbag, kay naragsak nga agsapa tayo. Ni Apo Diyos, ayaten kabsat, itagay tayo tinaindaklan nga nagan na, itanok tayo, ayaten kabsat, tinagan ni Apo Jesus. Gapu ti agtultuloy nga imbag ken ayat na sumugtunggal maysa kada tayo. Isu nga iti daytoy nga muna nga aldaw ayten kabsat iti daytoy baro nga bulan October 1. Ket agyaman tayo kabsat kini Apo Dios ti agtultuloy nga ayat na kada tayo, imbag na kada tayo ayten kabsat tin tayo panakakita manen iti baro nga agsapa insubli ni Apo Diyos sa itong kabsat ti anges ti biyag tayo ket ita awan ti kapintasan kasayaatan nga aramiden tayo no di intayo panagdayaw iti namarsua kada tayo. So nga iti daytoy itong kabsat nga bigat awisan kayo nga makipaset dati programa tayo nga AWR Morning Devotional. Awisan kaya tayong kabsat, urepay ti pamilyam, urepay met kadigiti agbuybuy at ti Facebook live streaming iti AWR Ilocosur sa dinuman nga nasyon. Iti ayan nyo, ayaten nga kabsat. Nagyaman kami iti panakipasetyo met, managbuyayo, dati programa tayo babaan iti Facebook live streaming. Kahit iti dito nga rod nga aldaw ayating kabsat, maragsakan tayo, tainig ka na tayo manan ni Apo Diyos, ti panawen, nga inte manan na dayawen isuna, iti espiritu ken kinapudno. Kas pa nagpatpatuloy nga rod ayating kabsat, ti programa tayo, kahit awisan ka man, iti panag kararag. O Diyos mi nga nasantuan, madaydayaw ka Apo iti daytoy nga oras iti bigat. Marik nami Apo iti kinaimbag mo kada kami. Marik nami o Diyos iti agtultuloy nga asi parabor mo ken pamendisyon mo. Isu nga saan kami Apo nga mauma nga itanok idirimi tinagan mo. Tabigbigan mi launay Apo nga sikat ti manakabali na Diyos mi. Sika Apo ti na marswa kada kami, ken sikamat lang Apo ti Diyos mi, nga mangisalakan ken manubot mi, iti daytoy napnuan Apo iti reribok, napnuan rigat nga lubong nga pagnanaidan mi. Mailiw kamin Apo nga agawid, dita pagaryam nga insaganam kada kami. Ngam dawatan mi mo iti o Diyos nga sapay kumat, babaan ti tulong ti nasantuan Espiritu Santo, nga agministro kada kami,
ket kabayatan Apo ti panagururay mi ti asidegan nga iti anak mo. Dawatan mi man Apo ti panagministro na ti panagbiag mi. Tapno inot nga da kami Apo ket mabaliwan ti daan na panagbiag mi ket mapabaro kami. Tapno dagiti kababalin mi ket kas kababalin ti anak mo nga ni Jesus. Iti panaggadal mi ti saom ita, dawatan mi man Apo ti panangidalan mo kada kami. Pakawanan na kami man Apo kada kiti basbasol mi. Itinagan ni Apo mi nga Jesus. Dawatan mi digitoy. Amen. Ngayon ayaten nga gayem ken kabsat ko iti daytoy nga aldaw ket maragsakan tayo sakbay tayo nga dengken manen. Adalan manen tinasantuan sa uti Apo ket intay mampay denggen iti maysa nga kanta nga napauluan may nagmamahal sayo. Babaen kabsat iti Hope Channel Philippines. Denggen teman daytoy nga maysa nga kanta. May nagmamahal sa'yo, alam mo ba? Lagi mong kasama. Siya nababantay sa'yo, saan ka man pumunta. Alam mo ba? Si na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. May tumutulong sa'yo, alam mo ba? Sa iyong problema, may tumutulong sa'yo hanggang sa malutas mo. Alam mo ba? Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. Si Jesus na Panginoon ang tunay mong kaibigan, tunay na kasama mo dahil nagmahal ka sa Kanya. Dahil nagmahal ka sa Kanya. Alam mo ba? Iti agdama nga kasasaad ti biag tayo ita ayat nga kabsaad ket agbibiyag tayo iti panahuen nga nagado dagiti requirements wenno iparebeng da kada tayo kang runaan na kadagiti adda iti autoridad kang runaan na itong kabsat no kas pangarigan kayat tayo itata ti ag-travel
Ket saan nga kasla da normal idin nga no travel tayo, andaran tayo tilugan, ket patarayan tayo, ket papanan tayo, te kayat tayo nga papanan. Ngayon ita, ayating kabsat, gapu da iti pandemya nga sakit, ket adda dagiti travel restriction, ket saan ka nga makapan, ti sabali nga lugar, kang runaan na no, lumbus ka iti border, iti maysa nga probinsya, ta kasapulam iti travel authority. Uray pa yung ayating kabsat, kadagiti estudyante itata. Duma, unada, dayjay mapan ka nga talaga iti classroom, ket ag face-to-face learning kayo, iti daytoy manursuro. Ta itata ket module style, ti panagadal. Ket kuna kanyak dagiti dumang estudyante nga makasarsaritak, nagado, pastor ti requirements, ta sumugtunggal module wenno mestro nga itadaken ka adda dagiti aramidem nga requirements. So nga nagado kunada iten kabsat. Ket uray pay mattatakabsat kadagiti trabaho. Nagado dagiti aramiden, paaramid dagiti employer tayo. Ang runana kabsat no datayo ket empleyado. So naamiris ko ayatan nga kabsat nga kadagiti adu nga requirements nga aramidan ta itata ket napanunod ko nga anya nga tamot aya ayatan kabsat ti iparebeng ni Apo Diyos nga aramidan tayo. What does the Lord requires of you? So nga dahi taman ayatan kabsat iti paulo iti devotional tayo iti daytoy nga aldaw nga anya aya ti iparebeng met ay kabsat ni Jehovah kenka. What does the Lord require of you? Iti paset ti kasuratan nga intayo man adalan ay kabsat ket masarakan diti libro iti Mikyas wenno Micah chapter 6 verse 8. Kastiman iti sao ti Apo. Saan? Inlawlawag kada kayo ti Apo no anya tinaimbag. Daytoy ti dawaten na kada kayo. Aramidan niyo tinalinteg. Ipakita tayo ti di agbalbaliw a panagayat. Ken agtulnog tayo asap sipakumbaba iti Diyos tayo. Daytoy ay tayong kabsat iti sao ti Apo nga mabasa tayo diti Mikyas kapitulo 6 versikulo 8. No makita tayo ayaten nga gayem kabsat ko ni Mikyas ket may bilang kadagiti minor prophets kabsat iti Old Testament ni Mikyas ket nagbalin nga propeta iti nasyon nga Israel uray pa iti nasyon nga Huda. Tanog, basbasa kay iti Biblia kabsat, iti Old Testament, mabasa tayo nga iti nasyon nga Israel ket nagudwa, iti dua apagarian, Northern and Southern Kingdom. Ket daytoy nga propeta ni Mikyas, nagserbi, I think kabsat, akas propeta, both of these two divided kingdoms, iti Israel, the Northern Kingdom and Southern Kingdom. Ket ababalaeng ay kabsat iti libro nga Mikyas. Ngem iti libro ang Mikyas no basaan tayo ay kabsat iti tema na ket isu iti panangukom ti Dios ken kastamuten ay kabsat iti pamakawan ti Dios. Iti mensahe ay kabsat iti libro nga Mikyas ket iparang na ipakita na nga ni Apo Dios ket kagura na iti basol. Anyaman nga klase ti basol day tayo iti kabsat. It's either social sin o no. Kung tayo nga economic sin, political sin. Ken anyaman nga klase iti kabsat. Nga klase ti basol. Saan na kayat kabsat ni Apo Diyos? He cannot tolerate it. Ngem iti naimbag damag ay iti kabsat ni Apo Diyos. Ipaay na iti pamakawan, anyaman iti klase ti basol. Isu nga, no basahan tayo iti kabsat, dito kapitulo 6, iti Mikyas, mabasa tayo dito'y nga
sarsaritaan ni Apo Diyos ay itong kabsat dagiti basol iti Israel nga inaramid da nga maibusor kenkwana. Ket idin nga nakaamiris ay itong kabsat iti Israel iti basol nga naaramid da iti Diyos. Ket kinunada mangidaton kami nga rod Apo iti ribo nga karnero ken kastamoten iti bangbanglo kunada iting kabsat ngem kuna ni Apo Diyos saan taday tilaeng iti kidkidawak wenno day tilaeng iti iparebeng ni Jehova nga kiddawen saan laeng nga iti ili ti Israel uray paymet kada tayo ay iting kabsat itatta nga Kristiyano anya ay iting kabsat detoy nga iparebeng nga iparamid ni Apo Diyos kada tayo. Ti muna ay iting kabsat kasaritaan iti Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8 ket aramiden nyo tinalinteg. Daytoy ay iting kabsat iti kalikaguman ni Apo Diyos sumugtunggal maysa kada tayo. We must have that sense nga amwen tayo no anya iti right, no anya tinapudno ken anyamot iti wrong, no anyamot iti dakes, ta iti maysa nga tao kasapulan nga maamuam, no anya tinaimbag, no anya iti dakes. Ket no naamuam iti ayaten kabsat ti kinapudno, wenno ti pudno, ket isua ti pagnaam kuna ni Apo Dios, kasapulan nga aramiden tinalinteg, ket idyam iti dakes. Dayta iting kabsat ti numero 1 launay nga kalikagom ni Apo Diyos sumugtunggal maysa kada tayo. Aramiden tayo no anya tinalinteg. Aramiden tayo iti pudno. Uray aramiden ti kaadwan iti dakes iti kamali. Ngem ureg may maysa kagayem ko. Aramidem lata no anya iti nalinteg. Dayta iti kayat ni Apo Diyos ayaten kabsat nga ipaaramid kada tayo nga numero 1. According dito yung Mikyas kapitulo 6 bersikulo 8, aramiden tayo tinalinteg. Do what is right. Dati malagip ko nga istorya iti maysa nga pastor, nga padami nga pastor, nga inyakarda iti baro a destino na a lugar. Nga dijay suna nga mapan agpastor. Ket iti maysa nga aldaw, deti pastor, ket na naglugan iti pampasahero nga jeepney nga mapan agbisita kadagiti membro. Ket kabayatan ti panaglugan na iti daytoy nga jeepney ket inted na dahi pamasahe na. Kagaputa ti minimum fare ket 8 pesos. Daytoy pastor nang ted iti 20. So expectaran dahi pastor nga ti isukli ken kuana dahi jeepney driver ket 12 pesos ta 8 pesos lang arod ti plete na. Ket idin nga sinuklian dahi jeepney driver, dahito nga pastor, sinubraan na iting kabsat, inikan na iti barya nga 28 pesos. Sobra, dahito inted na. Kat iti bilangan, dahito pastor, kat kinunana, sobramot, dahito inted na. So, dagos, ay iting kabsat, nga kuna dahito pastor, mamang driver, kuna na, sobra dahito insuklim kanyak. Ket amuyo kabsat tinsungbat DJ jeepney driver. Testingan kalaeng pastor, no talaga nga pastor kamay. Siyak ijay pagupaam nga balay ka agkaruba talaeng. Kuna na. Ket amuak no talaga nga pudno ka nga pastor wenno saan. Isu nga agyaman na pastor, kuna na ta napatunayak nga sika ket nalinteg. Sikakit pudno nga agserbi. When ayaten nga kabsat, kasta iti panagbiag tayo, diti rabaw ti daga. Nga kasapulan, nga daytoy iti numero 1 launay, nga iparebeng niya po Diyos nga aramiden tayo.
According dito'y libro iti Mikias kapitulo 6 bersikulo 8. Kunana iti number 1, aramiden tayo tinalinteg. Anya nga di may kadwa ayat ang kabsat. Kunana dito'y ipakita tayo ti di agbalbaliw a panagayat. Wenno di kunatay nga loving kindness. Ayaten tay kuma kakabsat iti kinamanang nga asih. Idi kalman, idi balay, adda iti duwa, may isa nga babae, ken may isa nga lalaki, nga nakasuun-suunda, ayaten kabsat, iti tagalako da, nga ikan. Ket agbalay-balay da ayaten kabsat, nga mapanaglako iti ikan. Ket dimmanon da, iti pagtaingan mi, kini bakat ko, ni misis ko, ket duduwan dahil lako da nga ikanen. Ket kinunada kada kami, pastor, gatangan nyo aminen. Kunamot ni misis ko, gatangan min, deta duwa, basta lakit di, itid mo, itid yo ti tawar mi. Ke nakabubuteng na maminsan nga agtawar, dagiti asawa babae, kabsat. Tano ibagada no anya di presyo, ket tawaran da, halos gudwa muteng, ti panang tawar na. Ket agkatawa, ket ibagag ken kuha na, amom, dagitoy nga balay-balay, nga agtagilako itinatnateng, ikan, winulamos no anyaman. Ket mabambanog, dagita nga agpagpag na nga agbalay-balay, agsusuon, tinadagsin nga tagilako da. Ket numapang ka gumatang, ijay market, numapatang ka ti grocery, no anya, ijay nakakabil, ijay nga presyonan, hamo matawaran. Hamo matawaran, I think kabsat. Kadagiti groceries, no anya, ijay nateng, no may isa ko mga tarong data, no pariya, no anya, ijay nakakabil nga presyon na, isulat na da dyan. Ngam no, dagiti agtagilako, agpagpag na, agbalay-balay, I think kabsat, kaya numaminsan, mabambanog da mo, digita, kaya dumanon da kadagiti pagtaingan tayo, hala, sige, tawaran tayo, tikay kayat tayo nga presyo, ay ting kabsa. Ket piman niya, kakaasi damit, agpagna-pagna. Kasta ay ting kabsa, tikayat niya po Jesus kuma. Adda kuma, dayjay puso tayo mo't ang manangaasi, ay ting kabsa. Ipakita tayo kumamot, iti di agbalbaliw a panagayat ni Jesus kada tayo. Iso nga, idi ginatang men, kaya maragsakan akmot akin ni bakit ko, tahaan na lang nga ginatang, dayjay nga ikan, duwa nga ikan. No diket idin kalpasan nga nagatang na, pinagmerienda na pay. Apo, nagmayateng, kung naman, pinagmerienda na pay, dagiyay duwa nga aglaklako. Ket nakita mi, dayjay may isa nga, insupot na pay, dayjay kanun na kuma. Kit sinaludsod mi, apay nga di mga kanen, deta merienda, nga itid mi. Kuno na itid mi, wino itid ko pa'y pastor, dagay talo nga pinutot ko, dati talo nga anak ko nga gururay ijibalay, kanyak. Kit itid kong tulaangan dito nga kanenda. So nga ayaten nga kabsat ken gayem ko, kasto iti ba nagbiag ta itata. Nakaro ti pandemya, karo ti giti adu nga rigat nga umay. Ngayon, kayat ni Apo Diyos, nga kas Kristiyano, kas anak ni Apo Diyos, datay kuma, usaren na, nga ipakita tay kuma, ti agbalbaliw, panagayat na, babaan, ti instrumento, panangusar na kada tayo. So, dayta ayaten kabsat, iti kayat ni Apo Jesus, nga ramiden tayo. Nga ayaten tay kuma, ti kinaman nga asi, ipakita tay kuma, ti agbalbaliw, panagayat na. Kaya iti may katlo, ay ting kabsat, nga ipaaramid ni Apo Diyos, kada tayo, babaen, iti daytoy sitas ti libro, dito Mikias, kapitulo 6, versikulo 8, ket daytoy iti may katlo, agtulnog tayo, as sipakumbaba, iti Diyos tayo. Agtulnog tayo, as sipakumbaba, iti Diyos tayo. Amuyo itong kabsat,
Daytoy iti kayat ni Apo Diyos nga aramidan tayo. We have to walk humbly. Magnatay kuma nga sipakumbaba. Amuyo, kayat ni Apo Diyos nga maikat magkat ti kinatangsit tayo. Naman minsan, no nangato ti adal tayo, aduk kwarta tayo, nangato ti posisyon tayo, kaya naman minsan ka ngumato mo, ayating kabsat, day ego, jay pride tayo. Kasaan nga kayat ni Apo Diyos day ayating kabsat. Kayat ni Apo Diyos, nga, anyaman ti kasaad tayo, nangato man ti adal tayo, aduman ti kwarta tayo, nabaknang tayo, aduman ti sanikwa tayo, amuyo ay tayong kabsat ni Apo Diyos, tarigagayan na, kayat na, nga kanayon kuma, nga magna tayo, nga si pakumbaba, iti Diyos tayo. Isong ayaten nga gayem kan kabsat ko, iti daytoy nga aldaw, ni Apo Jesus. Kat kalikaguman na launay, ayaten nga kabsat.